Uzaliwa mndru mdjana utsabusa wana, laila ye wana tija, ahuzu djuzo la mana, awaswilize daraja, mtukufu Ali Bwana, zenyandzo pvoya zitsudja, zenyandzo pvoya zitsudja, rirwaliwa ye mavuna. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Narido una ye djezi ya mahaba ya tukuha, Ali Mwinyi ye mlezi, oranzi za haswafiha, za leo ngizo faizi, Hamada Mdu wa Djaha, Ismaili Msahazi, Ismaili Msahazi, apvahara ye furaha. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Zendjema zitsona mwiso ngizo na Ali Saidi, emisa turu la keso, Ali Daudu wa Djadi, na pvone ye wa Djaruso, Zalfata Muhamadi, mtukufu nguoneso, mtukufu nguoneso, ewa Laila Ali Saidi. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Mtukufu ye wa Ali Laila inu ruzuna, urendo Ali wa Ali, zidjisau he mbona, nyandzo zizidi ya mali, za shata Ali Bwana, owana na wazuhali, owana na wazuhali, ha maesha wedungana. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Mtukufu we wa sheo Laila wa miadi, kapvo nderi mswifuo, Rabiata Muhamadi, linu ndo djema bombeo, ela mama Muhamadi, leo ngaritsabuhao, leo ngaritsabuhao, sina natija Saidi. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Sheo ha daraja dju rihetsi mema mifano, ezilio ndo mwa dju, unu karina mwiyano, sina ze daraja nkuu, ye ada si karitono, owatiti no wahuu, owatiti no wahuu, amani ko udjibono. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Ulu wendza fahari unu hatru utimia, Marie André wa Kairi, areshea ye twamaya, inu lulu djauhari, wovuma mama Tania, zahao leo zikiri, zahao leo zikiri, ha ndjema wazinunia. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Turu Djelili mdjisa wa kweli Arshimedi, mahaba we kuzisa, mapvenufu ya lifundi, kana wino kakosa, Amdjadi Mhamadi, sheo shizidi mapesa, sheo shizidi mapesa, nari undre wo muradi. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Ben Ali Saidi homa norenga uwatukufu, Nasibu Daudu vuma, na ndola iba saufu, Daudu nawiri mwema, ye mwinyi ukamilifu, na ridoloza pvwadzima, na ridoloza pvwadzima na Hamadi Yusufu. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Lashmi mwana baraka, bahati ne ushimiye, ewa djuzo la mwafaka, Aziza msaidiye, Nasmati Daudu shime, wanari watsarushiye, Hadija wa Mhamadi, Hadija wa Mhamadi, edja ine mheleye. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. We hupvaya utukufu kahide udjo halifu, ne dzina liri arifu, swifa zitsiyo na kifu, Laila mkamilifu, wa mahaba marahafu, tukufu tsike na hofu, tukufu tsike na hofu, Mngu udjwa uswarifu. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Ndo mwadjuna ndo mwambwani wadja ndo rishukuriya, nina mndru wa mbondami wa mdjibu uyo heya, zinu ndo razitamani riundre pvwa uzambiya. Mtukufu na Laila, mtukufu na Laila, tsi wana wa urantsiha. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Idja, hahuzu djuzo la mana, hawaswili ze daraja, mtukufu Ali bwana, ze nyandzo huya zitsundja, ze nyandzo huya zitsundja, rirwaliwa ye mavuna. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Narido una ye djezi ya mahaba ya tukuha, Ali mwinyi ye mlezi, oranzi za haswafiha, za leo ngizo faizi, Hamada mdru wa djaha, Ismaili msahazi, Ismaili msahazi, apvahara ye furaha. Leo zidja ndo na shada ndo rikandzao, leo zidja ndo na shada ndo rikandzao. Mtukufu na Laila turu linu lahao, mtukufu na Laila turu linu lahao. Ze Ze ndjema zitsona mwiso ngizo na Ali Saidi, emisa turula keso, Ali Daudu wa Jadi, na pvoneye wadja ruso, za Alfata Muhamadi, mtukufu nguoneso, mtukufu nguoneso, ewa Laila Ali Saidi. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, mtukufu na Laila turulino lahao, mtukufu na Laila turulino lahao. Mtukufu ye wa Ali Laila inu ruzuna, urendo Ali wa Ali, zidjisau ne mbona, nyandzo zizidi amani, za shatani bwana, owana na wazuhali, owana na wazuhali, hama isha wedungana. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, mtukufu na Laila turulino lahao, mtukufu na Laila turulino lahao. Mtukufu we wa sheo Laila wa miadi, kapvo nderi mswifuo, Rabiata Muhamadi, linu ndo djema bombeo, ela mama Muhamadi, leo ngaritsabuhao, leo ngaritsabuhao, sina natija Saidi. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, mtukufu na Laila turulino lahao, mtukufu na Laila turulino lahao. Sheo ha daraja dju rihentsi nema mifano, ezilio ndo mwa dju, unu karina mwiyano, sina ze daraja nkuu, ye anda si karitono, owatiti no wahuu, owatiti no wahuu, amani ko udjibono. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, mtukufu na Laila turulino lahao, mtukufu na Laila turulino lahao. Ulu wendza fahari unu hatru utimia, Marie André wa Kairi, areshea ye twamaya, inu lulu djauhari, wovuma mama Tania, zahao leo zikiri, zahao leo zikiri, ha ndjema wazinunia. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, mtukufu na Laila turulino lahao, mtukufu na Laila turulino lahao. Turu djelili mdjisa wa kweli Arshimedi, mahaba we kuzisa, mabenufu ya lifundi, kana wino kakosa, Amjadi Muhamadi, sheo shizidi mapesa, sheo shizidi mapesa, nari hundre umuradi. Leo zidja ndro na shada ndo rikandzao, leo zidja ndro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Banga si hadjuri tsidjo do paro bangweni kwezi. mabwana harusi. Kwezi, wazee wahatru wa mila. Kwezi, wadzadze wahatru wa mila. Kwezi, mashababi, wanaume. Mashababi, wanawashe. Tembo djitukufu, ikao ndo mahudhuria pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi kaya msuvewa. Leo, le 15 août la 2015 wadjau, ngoranikiwa ze ahadi neze famiyi mbili mitukufu za ukaya ritsanganye pvanu, haizo ine mana ikao idjo lazimu rikena zo hamba. Sha karina shindo kana zamba hakuu hakuu holiho, ngasina wananyasi wadjeni, ikao ngapviliyo pvao wapvire harumwa ze mimbari zinu. Haizo kwezi watukufu, ngaridjuwa ukaya ye famiyi tukufu ya rapva he bwana harusi woyi, inde famiyi ndo madjuu ikao itrendelwa ni mbaba hatru almarhum Abdu Wahali. Ikao Abdu Wahali woyi, kwezi watukufu, kabla ya raha yadja enda zayo hakini, sha hapva pvatsa mwono hahe nde hapva renge mbaba hatru Mze Ali wa Bwana hadja hamrisisha le daho linu. Yepvahe Mze Ali wa Bwana, hari o mhono hapva renge e mwana hanyu Ali Mwinyi. Hadja hamba hatso dauni unu. Ali Mwinyi kadja karadhi. Hamba ngebidi yakenda ye na mwananya, mwananya Midjahi wa Mmadi. Haizo kwezi, inde la hali ikao mi tsimandzi hakuu hakuu. Eka tsina nonesa ze habari za usi, wananyasi watsenga ze billet, wazitsinga ze billet hule na hule wadje pvanu. Mndru katsuwa ye wasifu he namna inu. Hauka ye namna inu yamenya mndru ya akili. Hauka kamnu bono, wana kima wandru wetula mndru wa msingoni, mndru taabiha. Haizo, tsidjo handza nimwone sano kali daho linu. O wakati unu, o wandru ikao ndo walimiliya pvanu, walidjimiza. Ne mze uwo Muhamadi wa Habudu, na ine mna gandza wahahe Ismaila Msahazi, wawe pora mna gandza. Haizo, nanu wadjomba wadunga yapvo, mwadjuwao. Ebana, Ali Mmadi Zigongo, ebana, piya zina shina wazi. Sha namkeradhi nipveya nitsindze mbapvi, nitsindziye opvande wahe mwana hanyu, ikao ye mwana uha handza yandziwa, au ye handza yandziwa, hauka ye mwana uha la ujumbe, na nde bibi harusi wahatru. Ye bibi harusi wahatru woyi, woyi hala ujumbe, woyi hala ujumbe, hauka wende mdjuhu wa almarhum Fundi Muhammad Muallim, mdjuhu wa Hisani wa Mboshezi. Mdjuhu wa Mariama Mboshezi. Mtsashiwa. Haizo, yeka ndo handza ri nanu we piya piya wandru wanu, ikao ndo warapva imwa e bibi harusi woyi, karina ruha pvanu. Sha ngamdjo pvira ha muhtaswari. Ye bibi harusi woyi, ye mbaba hahe ya mzaya, ya parwa Ali Saidi Bwana Ali wa mdjimivu wa Kalimatapa, ho mdjini ndo Mwambwani. Woyi, Ali Saidi woyi, hadunga lele mwananya, Ali Mahamudu. Ali Mahamudu ikao, wandru wanu piya waka pvondze, sha watsitize piya ili wadje waonese e mwana hahudjisa. Ngaridjo ukaya, Taufiki Muhammad, woyi, mwengoni mwa baliya wana wanu djabana. Wanu ndo wandru waume wa Natija Mana Bawi, ikao ho mdjini Mwambwani inde famiyi tsusi wa baliya Ali Mahamudu, ya baliya wanu djabana. Wao lazima huru wasifu, hauka wandru wanu wadjitamka hadji kudzima, na uka watsindza billet za Ali, ho mahala ikao ndo wakaya, wambe uka wadje wasihire mwana hawo, we aka mwade, uka mwana hawo, Laila aka mwade, awasa hisa pvono, hauka ngondo lete wadju. Kwezi, namkeradhi ntsina mfuwe hakuu, wandru wao. Eka tsi ndo handza nisifu ohandruza bwana harusi, nisifu ohandruza bibi harusi, karina ruha pvanu. Haizo watukufu, tsidjo ba djo kaya, ngaridjo kaya mwananyasi Bala, kandza djo djo ulala usiku wa leo inu, ha mtukufu, ne mna gandza wahatru bwana Ismaila Msahazi, wadjusawe mindru wadja utengweni, kandza djo djo ulala, ndasi, ndaye, no wananyasi wala ho mdjini Idjikundzi. Haizo kwezi, ritsike wale hakuu, na rimpare mwananyasi udjo ka urese twarabu inu, yadje arinikize him fikra. Assalamu alaikum. Kwezi, wale wengu wa taarab, waume na washe, wababa, wadzadze, ngarimtosao ni heze ntosa za kiislamu, na nda inu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama laada usiku dja leo, tarehi ya mada inu, si uhondrana harumwa shiwandza mada shinu, makhsusan nde shiwandza shinu riliwe shinu, e shiwandza shahe Auladi Salama, ha udja ridunge ze tarehi za ho wananyasi ikao ngwendao na urenga ze daraja za juu, ha uwaswili pvo mhanda juu, halafu si udja pvanu hama nda pvanu, ha udja riwaswifu, riwasterehi, ili riwaombe dua. Tsanganya pvanu masihu ya leo yanu, ridje rionese Ngazidja ya uka woyi nde bwana harusi ikao, usiku wa maudu, ngudjo baliwa yangalie le binti. Wachau, Bibi Laila. Hama heli riwonao walemengu wa twarabu ikao ngamshuhudiao, nganya matso ngamwonao, ngamwishiyao ze sauti ikao ndo zilawao, karitsi wa uswifu haku haku, hauka pvo mlomo ntsi yapvo, wanyi ngamtsingo rambua, aye mbaba nda mwedje, aye roli nda mwedje, kadhalika le binti wajau, kalitsi la uswifulwa. Hama nda heli riwonao, ngamina ye mbaba mtukufu woyi, ikao, ika tsamba mtukufu, ilo tsi nde le dzina lahahe, sha yo swifa ikao ngamumnikoyo, apvasa nda wondjo kwandza nivumbwe le dzina lahahe. Woyi nde bwana harusi ikao, mtukufu Ali wa bwana ikao haritsanganye masihu ya leo yanu, ha hudja rimreme twarabu yahahe, ili yarohe harumwa le beya la ntsini, yangariye wazee wahahe, na owasiya ndjo umnika, ndo uka mengoni mwa usiku, pvwaka mndru mduhazi, haka uruma mnaidjana, hende na umwambia he namna inu. He mwane, ngoroho o unaidjanani, uhele beya la juu, sha utsike mpatufu, hudjo pvula ze ngao. Yapvo wo ndo wasiya ikao, tsi kwandza niunike bwana mtukufu Ali wa bwana, ya ukaya yatsike mpatufu, ha ukaya le beya ikao ngwendo na ulirwaria, ilo beya dziro, ikao riono mazuki watru, wadjomba hatru, wadjwandza wambe, wende namna ikao kedja lazimu, wasi ngaridjo pvanu ikao ndo waredjei, waredjei yo pvwasimbi. Inde mana ikao ngaridjo mwambia bwana harusi ikao, yarentso patufu, yatunde, yadunge wala mazuki wa ikao ndo watrende ze daraja za mwando, ili yatunde yadjuwe, e namna ikao ndo makamu au ndo ikao, ndo le beya ikao mrudju wa ulidunga. Ngamwono wa pvili, ye mbaba mtukufu woyi ikao, hareme costume ndjeu, woyi nde mbaba mtukufu ikao, hatsoko tsindza e biye, wadungane, ili wadje, wamdjuse, opvanu ikao, ndo yaka. Ha raru ngamwone binti mtukufu ikao, hende na wali ya wanyi ngamwonao ze suraya, woyi nde binti ikao, hadungana na bwana harusi, ili wadje washiware, wadjuse ngao ndzima, waende daraja ya juu, na nyi ngamdjo djuwa uredjei, ze place zanyu ikao ndo za ndo makamu wa kantsi. Ikao, ndo yatawaliye shama shinu wo muda unu, bwana Said Yusuf, yadje yarenge ze ntosa wajau za mlazimu. Murionao, woyi nde raisi ikao, haritawali harumwa le shama la Hamas wo muda unu, nge yapvo hata maha ikao, ndo si ridjoka handza au yadjoka ukusudiwa, na si ngaridjo mwambia ukaya, narentse balbala, yarentse upatufu wajau, ha ukaya, linu shama lendza makizimbeli, linu shama lendza judo, ngaridjo subutiri zambe uka linu shama lendza judo, yapvo narentsi upatufu ili yatsidjoremwa judo wa asubuhi, hawaswili pvo ntsi ngodjo uredjei yo place ni hao. Hama ndeli rizidjuwao owana wao wajau, karidjadjo djuwa uhundre ruhusa undja huduseni, rawe djahule Bal Ashraf ya hatru, nao waribeliya bwabwa la valupu ikao, liharo roha. Valupu ikao, iraya 95,000 za mapesa, yao nde mapesa ikao owana wao, wende na uhula e Bal Ashraf, hamano ikao, iyo kama laada harumwa le djidji la ho mdji wa Domadju, lazima e Bal Ashraf hulwa nge itrilwa ndziani, na wadje dhwamana yadje yarenge mapesa, na si ngaridjo na mbwe enveloppe ili mwone ukweli wa hezi habari. Zihwi 95 za mapesa za ho wana wa hule Bal Ashraf. Nareze balbala. Ritulie rishiye ze diski ikao ziriwaswiliya muda unu. Handani ngamina mama Dania. Ngureme masihu matukufu yanu ya tamani ye bibi na bwana harusi. Pvwatsina udiwa zo wandru ikao watukuze masihu matukufu yanu ha biye ya zihwi zili. Ngamina Habili, ngamina Hafswa Gara, ne mdrume hahe, nana Abdu Mze Hamadi, ho mdjini Ntsaweni. Warenge masihu matukufu yanu ya tamani ye bwana harusi mtukufu Ali Bwana, pvwatsina udiwa za bibi harusi, ha biye ya zihwi zili za mapesa. Ngamina wadjau woyi Said Kau Ntsaweni, harenge masihu matukufu yanu ya tamani ye bibi na bwana harusi, pvwatsina udiwa za wandru ikao watukuza e masihu yanu, ha riali shihwi. Ngamina wadjau woyi Sara Halifa et son mari, ikao ngwaenshio harumwa entsi ya Nice, warenge e barnamaji inu waitamani ye bibi na bwana harusi, pvwatsina udiwa za Ali Wali na Ashata Ali Bwana, ha biye ya zihwi zitsanu. Ngamina tsa inu yadja harumwa faksi, apvasa apvasa inu, pvanu rilo pvanu harumwa Ibn Ashraf, woyi bwana Gara Paris et sa femme. Ngwarenge masihu matukufu yanu wayatamani ye bwana harusi, pvwatsina udiwa za Ali Wali na Ashata Ali, ha biye ya zihwi zitsanu za mapesa. Watukufu, yeka rihondro opvanu wa pvanu, rihondra na nemila na ntsi, salamu irewa hau rame, omlango uremwa, uremewa oha mdzadza wa bibi harusi, ukaya omuda unu ngarandzao ridjuse ye ze daraja, rihe ze daraja za dju. Haizo mdzadze wa bibi harusi, yeka na zindji za hamba, tsotsi ndo ka marahaba mendji. Unu uzade bo watukufu, yapvo naridjiliwa harumwa uzade, bayi inu ndene mapatsana. Haizo ngarudunga uzade, pvamwe djana Hakim Saadi. Bismillah, shano shema radisao. Hausifu wa vumo baraka. Mtukufu na mwana Laila. Bismillah, shano shema radisao. Hausifu wa vumo baraka. Mtukufu na mwana Laila. Zila raka uombea, sazinu uzitwa, na rimeso zirishangirie. Ba mwana kweli tsi wa mdzima, owa ungwana, masontsi tsi wa. Wanu mdungu le fule shema, nenda baraka, ngamdjo waliha salama. Wanu mdungu le fule shema, nenda baraka, ngamdjo waliha salama. Uzade, ushindo naje, ushindo na mume mwana wa nyumba. Uzade, ushindo naje, ushindo na mume mwana wa nyumba. Tukufu daho djema ule daho. Motro huna wandru wahumaze. Tuliya bawe kuna ulala nze. Tukufu daho djema ule daho. Motro huna wandru wahumaze. Tuliya bawe kuna ulala nze. Mzukulu ha Yasini na Twaha na Tusoama, ye wa sharia kaye hule nawe. Pvanu hundungu yelihe yao, wabo mbona, zitsi Wabika uono asilani. Taruha wime ule sekurwe, utsinyami, kasiri chari wanjiye. Taruha wime ule sekurwe, utsinyami, kasiri chari wanjiye. Unuzade, ushindo naje, usushinda narume mwana bado mimba. Unuzade, ushindo naje, usushinda narume mwana bado mimba. Kufuna la ila leo, Laila huhundru ye wakairi, hadja leo ya udjuwe shawiri, hamba uka wendo djauhari. Laila huhundru ye wakairi, hadja leo ya udjuwe shawiri, hamba uka wendo djauhari.